calma che adesso col pezzo qua te lo faccio io sicuro non riesco a fermarla esatto l'hai girata però non si ferma esatto andiamo indietro da qua no stai lì ce l'hai compato che spaticarci lì in merda no non ti preoccupare non ti preoccupare non ci passo non ci passo te cancelli alto prendi la mia prendi la mia che c'è buco Scusa, almeno la provavi, no? Ma che no no no, a lei stesse? Sì, guarda. Ma va!